Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia, bon dia, Unitur, bon bini na nos encuentro di nos programa Bon Dia cu Jesus. Promé di novèmber, nos ta pone nos kada un den Dios su presensia. Iglesia ta invita nos pa nos hunto selebrá solemnidad di tur santo. Esaki tin su mes motivacion den e propuesta di nos Señor Dios, Sea santo Pasobra ami ta santu. Ta Dios mes su deseo, ta Dios mes su propuesta, ta Dios mes su yamada na nos. I den promé karta di San Pedro, kapítulo uno, versos diesisseis, e ta pone nos korda riba e deseo ku Dios tin pa nos sea santu. Esta un Mandamentu nos ta yama, i si ta un mandato ku Dios ta hasi na nos, nos mester obedesé, perkurá, hasi tur esfuerso posibel pa nos mantene nos den santidat. Ku e lenguahe tambe nos por mira un lenguahe di Apokalipsis òf buki di Revelashon. E ta papia di un multitut di tur nashon, rasa, lenga i pueblonan. Apokalipsis shete, nuebe. Iglesia ta invita nos pensa un rato, para ketu, no solamente riba esnan ku a ser kanonisá, Ke men, ofisialmente esnan ku a ser rekonosí, asektá pa nan birtutnan di ser santu de den iglesia, pero tambe iglesia ta invitá nos pa nos pensa riba tur esnan ku a biba i hiba un bida bunita, un bida ku nos ta yama Ehemplar meimei di nos i ku nos por bisa ku nan ta santu, manera nos mayornan, nos parientenan, nos rumannan, amigunan, bisiña i hopi hende mas. Kuantu hende ku a muri, nan a laga pa nos i den nos rekuerdo un marka di santidat, ku dor di lokual ku nan tabata hasi tur dia, nan a stima Dios mas ku tur kos riba tur kos i nan a entregá nan mes kompletamente na Dios pa kumpli ku i hasi Dios su santa boluntat. Nan tambe nos ta pensa riba tur esnan i nos ta gradisí Dios. Na nomber di Tata, i di Yu, i di Spiritu Santu. Amen. Tata Santu, nos ta yama bo danki, danki pa nos mayornan, danki pa nos parientenan, danki pa nos bisiña, danki pa nos rumannan, danki pa tur esnan ku nos ta konosé, amigonan tambe, danki pa tur esnan ku a lo largo di nan bida nan a duna testimonio di bo. Nan tabata biba bunita den santidad. Nan a laga pa nos recuerdonan bunita, mi Señor. Danki pa nan bida, Señor. Awor aki nos ta confia y nos ta kere cu nan ta, nan ta goza di bo presencia, Señor. Nos ta yama bo danki pa e yamada cu bo haci, bo ta haci na nos tur cada un pa nos sea santo, pa nos esforza nos mes. Pa nos sea obedecido na bo mandamentunan. Pa nos sea obedecido na bo Yu Jesucristo, mi Señor y mi Dios. Manda riba nos tur spiritu de santidad, spiritu de conversión, Spiritu Santo de plenitud, pa nos sea feliz y pa nos un dia por goza di bo presencia pa eternidad, mi Dios, mi Señor. Duna nos deseo di santidad. Pone den nos cada un su corazón deseo di ser santo, mi Señor y mi Dios. Cada mama, cada tata, cada yu, cada yefrao, cada mener, cada gobernante, cada sacerdote, cada religioso, cada misionero, cada líder, cada un di nos, Señor Jesús, duna nos espíritu y deseo di ser santo, Señor. Yuda nos pa nos convertí, pa nos cambia nos mal manera, Señor, pa asina nos por sirbi riba tur cos, pa nos por estima bo mas cu tur cos y pa nos por estima otro tambe. Danki. Masha, masha danki, mi Señor. Na bo tur honor, tur gloria. Danki, Tata Santu. Danki pa tantu oportunidad cu bo ta duna nos pa nos reconcilia cu bo y cu otro, Señor. Danki pa tantu amor y misericordia, bo ternura, bo compasion, Señor. Bo sa tur cos di nos y bo ta conoce nos bon, Señor. Yuda nos, fortifica nos, cambia nos, transforma nos. Danki, mi Señor. Y toca cada enfermo di nos comunidad. Y tambe bendiciona tur esnan cu awe nan ta cumpli y nan ta celebra un aña mas di vida, mi Señor y mi Dios. Danki, masha, masha danki, mi Señor, pa nan y pa nos tur. Tata Santo, den nomber di bo Yu Jesucristo nos ta pidi bo esaki, abo cu ta biba y reina den tur siglo di siglonan. Amen. Gloria na Tata y na Yu y na Spiritu Santo, manera tabata cuminsamentu, ta awor y ta pa semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Den tur príncipe no tin ni rey mas cariñoso Cu Jesús nos Rey di paz y Rey di amor. El ta hala curazonnan cu poder spantoso. Ma mescos cu luz di sol o ta la flor. Rey centro di eternos curazon, Paz y pa nos tur stima bo mas y mas. Rey centro di eternos curazon, Paz y pa nos tur stima bo mas y mas. Tur mainta sol ta lanta curazon di flornan. Abri na cu su cariño y claridad. Dushi solo seca lágrima di nos dolornan. Reviva nos alma cu bo caridad. Rey centro entre nos curazon, Paz y pa nos tur stima bo mas y mas. Rey centro eternos curazon, Paz y pa nos tur stima bo mas y mas. Oh Jesús, nos ta anhelá tur dia bo salida. Solo di nos alma friu y luz di cas. Flama riba mundo enter bo rayonan di bida. Lanta planchi di virtud y flor di paz. Rey centro di eternos curazon, Paz y pa nos tur stima bo mas y mas. Rey centro. Promé lektura, Lektura for di buki di Apokalipsis di San Juan Apòstel. Apokalipsis kapítulo shete versíkulo dos te ku kuatro, nuebe te ku diesnuebe. Den un vishon ami, Juan, a mira un angel ta subi for di kaminda solo ta sali, ku tawata tin e seyo di Dios bibo. El a grita na bos alto na e kuater helnan ku a haya poder pa hasi daño na e tera i na laman i a bisa, No hasi daño na e tera, ni na e lamá i ni na e palonan, te nos no a kaba di marka e seyo riba frente di sirbidónan di nos Dios. I ami a tende e kantidat di esnan ku a keda seyá. Nan tawata 144.000 i nan tawata bini for di tur tribunan di yiunan di Israel. Despues mi a mira un militut grandi ku ningun hende no por a konta nan nan, di tur rasa, tribu, pueblo i idioma. Tur tawata pará dilanti di e trono i dilanti di e Lamchi, bistí na paña blanko i ku rama di palma den nan man. Nan tawata grita na bos alto, Salbashon ta di nos Dios, kende ta sintá riba trono, i di e Lamchi. I tur e angelnan tawata pará rònt di e trono i rònt di e ansianonan di e kuater kriaturanan bibo. I nan a kai na rudia dilanti di e trono ku nan kara mirando na suela i adorá Dios, bisando, Amèn! Bendishoná, gloria i sabiduria, gradisimentu i honor, poder i fortalesa, sea na nos Dios den tur siglo di siglonan. Amèn. E ora ei un di e ansianonan a dirigí su mes na mi persona i a puntra mi, Esakinan ku ta bistí na paña blanko ta ken nan ta i for di unda nan a bini? Mi shon, abo sa. Mi a kontest'é, el a bisa mi, Esakinan ta esun ku a sali for di e gran tribulashon i nan a laba nan paña i hasi nan blanko den sanger di e Lamchi. Palabra di Dios, nos ta alabá bo, Señor. Nos liturgia di awe ta propone nos dos lectura. E prome lectura tuma for di e buki di Apocalipsis of buki di Revelacion, capitulo shete, versos dos, kuater, nuebe ku dieskuater. I tambe liturgia ta propone nos e for di prome karta di San Juan Apostel, kapitulo tres, versos un te ku tres. Nos ta medita riba e prome e for di buki di Apocalipsis ku nos ta yama. E buki di Revelacion of Apocalipsis ta selebrá e viktoria riba sufrimentu i morto. Nos por korda i hasi memoria riba e buki aki di Revelacion. El a ser eskribí dor di San Juan Evangelista Den un époka kaminda kristiannan tabata pasa dor di persekushon i situashonnan duru i tristu. E komunidat aki, meimei di e realidatnan di inhusticia y dolor cu nan a biba, nan a ser capaz di duna testimonio di Dios su amor y toch nan a keda firme y cu nan fe a pesar di tur cos. Nan tabata testigo fiel den Cristo Jesus. Danki na ken? Danki na Spiritu Santo, su forsa y su poder. Nos por comprende, y esey ta e contexto den cua e buki di Apocalipsis of Revelacion a wordo escribí. Meimei di pruebanan teribel y tog nan a sali vencedor y victorioso. P'esei, nos como cristian, nos como creyente, nos tur ta yamá pa busca Dios su reino y su husticia. Manera San Mateo capítulo 6, versos 33 ta bisa nos. Nos mester identifica nos mes cu Cristo y Cristo su deseonan y propósitonan. Manera e comunidad ey di Apocalipsis of Revelacion, nan tabata biba segun Cristo su principionan, segun Cristo su criterionan, y p'esey nan tabata estabil a pesar di sufrimento, persecucion, a pesar di morto, ningun di non, ni nan, di ningun di nan a bay patras, na contrari, nan a bay dilanti semper. Y esaki ta exigi na nos tambe awendia ta exigi compromiso, entrega, sacrificio, renuncia. E mesun Cristo ke biba, cu ke biba esaki hunto cu nos, ta Cristo mes, pa nos sea constructor di Dios su reino, un reino di amor, un reino di husticia, un reino di paz. A pesar, manera nos a tende for di prome lectura, a pesar di tur cos nan ta mantene fuerte y nan tabata fuerte den Dios. Y e buki di Revelacion ta mustra nos e victoria manifestá dor di multitud di hende, nan tur ku paña blanku, di unda nan ta bini? Asina nan tabata bisa, di unda nan nan ta bini? Ken nan ta? Nan ta tur esnan ku a pasa dor di tribulacion, dor di persecucion, dor di martirio, dor di dor di nan sufrimentu i morto, nan a hasi nan pañanan blanku, manera esun di e lanchi di di ku e sanger di e lanchi ku a purifiká nan, martirio, sufrimentu, entrega, sakrifisio, amor. Esei ta fruta di un enkuentro personal ku Hesus. schreeuwen, zo'n grote vreugde gaf u aan mij. Ik zal van blijdschap wel kunnen schreeuwen, zo'n grote vreugde gaf u aan mij. Nu pas begrijp ik de zin van het leven. Een avontuur langs de machtige wegen, nu ik door u heb ontdekt wat liefde is. Salmo responsorial ta Salmo 24. E refrein ta bisa, Ata e pueblo inmenso esun ku ta buska su Dios. Henter mundu ta di Dios, ku tur loke ta den dje, tera ku tur hende ku ta biba riba dje. Ta e a sigur'é den korientenan di awa. Ata e pueblo inmenso esun ku ta buska Dios. Ken lo por subi sero di Señor? Ken lo keda na e lugá sagrado? Esun ku ta limpi den su obra i pensamentu. Esun ku no ta loko tras di fandanganan di mundu. Ata e pueblo inmenso segun esnan ku ta buska su Dios. Bendishon di Señor ta pa un hende asina. Dios, su Salbador, lo dun'é su derecho. Sorto di hende asina ta buska Señor, ta buska bo kara, o Dios di Yakob. Ata e pueblo inmenso esun ku ta buska su Dios. Salmo 23 tabata bisa nos, Esaki ta nan ku ta buska Señor su kara. Ata esnan ku ta buska Señor su kara. Ke men e ta referí i nan ta referí na tur esnan ku sin miedu, sin kobardia, nan ta kapas di pone nan mes den Señor su man i yen di konfiansa nan ta komprometé kuné te E delaster konsekuensia esta sufrimentu i morto, pasobra nan tin speransa, nan tin konfiansa i nan ta sigur ku serka Dios nan por ta vensedor. Nan ta esnan ku ta buska Señor su kara, ke men, Señor su kompaño, Señor su guia, Señor su lus, Señor su konseho. Mare nos tambe por ta di esnan ku ta buska kara di Señor, fortalesa den Señor, goso den Señor i entrega pa Señor. Bini, Spiritu Santu, Spiritu Santu di lus, di fortalesa, bin guia nos i kompañá nos. Señor sea ku boso. Mi ta proklamá boso Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Mateo, tumá for di capítulo 5, versos 1 te ku 12. Al ver la multitud, Jesús subió a la montaña, se sentó y sus discípulos se le acercaron. Entonces tomó la palabra y comenzó a enseñarles diciendo, Dichosos los que tienen espíritu de pobres, porque el reino de los cielos es para ellos. Dichosos los que sufren, porque serán consolados. Dichosos los humildes, porque heredarán la tierra. Dichosos los que tienen hambre y sed de la justicia, porque quedarán satisfechos. Dichosos los que misericordiosos, porque obtendrán misericordia. Dichosos los que limpios de corazón, porque ellos verán a Dios. Dichosos los que trabajan por la paz, porque se llamarán hijos de Dios. Dichosos los perseguidos por practicar la justicia, porque el reino de los cielos es para ellos. Dichosos ustedes cuando los insulten, persigan y calumnien de cualquier modo por mi causa, alégrense y regocíjanse, porque tendrán una gran recompensa en el cielo. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesús. Gloria, gloria na bo, Señor Jesús. Nos Evangelio di San Mateo capítulo 5, versos 1 te ku 12, ta presenta nos con e bienaventuransa, feliz, dichoso, ki alegria. E bienaventuransa nan con pa nos biba nan. Pasobra nan ta camindanan concreto pa nos tur sea santo. Jesús a pone nos dilanti. Boso ke ta santo. Boso ke experiencia santidad. Y Jesús ta pone nan nos dilanti. Y p'esei nan ta un caminda. Nan ta propuesta. Proyecto cu Jesús ta ofrece nos. E bienaventuransa no ta un ideal difícil, ni tampoco imposibel. Nan ta un modo di biba, si nos por bisa asina. Un modo di biba pa y den e mundo aki. E bienaventuransa nan nan ta kriterionan ku Hesus mes a duna nos. Nos por yama kriterio, nos por yama norma, un kaminda Hesus mes a duna nos esaki pa nos. Nan ta otro kompletamente for di loke mundu mes ta pensa. Pasobra mundu su pensamentu ta kome, bebe, gosa, ku bida ta pasa bai. Pa nos, komo kristiannan, nos sí ta deseoso di sigui Hesus su kaminda, su pasonan, pasobra nos ta konbensí ku Hesus kuné nos tur i den dje nos ta felis, nos ta dichoso, nos ta bienaventurado. P'esei, ora nos ta meditá e bienaventuransanan den kontesto di e selebrashon aki di e. Solemnidad di Tur Santo, nos por comprende mas miho con e Reino di Dios ta drenta den tur nos realidad humano y con Dios su Reino, ke men, Dios su manera, Dios su accion, Dios su dinamismo, e ta revela nos, e ta mustra nos Dios Tata su deseo profundo pa nos su yunan. Ta p'esei Hesus su palabranan nan ta un yamada, un hala di atencion pa nos tur sea santu. Nos tur cu ta forma Dios su pueblo, Nos tur ta yamá, nos como pueblo di Dios, nos como iglesia di Cristo, e ta invita nos pa nos no keda keto, acomodá, man cruzá, no, na contrario, pa nos spierta nos konsenshi i pa nos kuminsá ataká i lucha kontra tur sorto di trampa i maldat i opresion ku no ta yuda nos ser felis, bienaventurado, dichoso. P'esei, for di promé lektura, Apokalipsis ta invitá nos pa nos alkansá viktoria riba tur sorto di sufrimentu, pa nos por biba i pa nos sea felis. I tambe den e di dos karta di e apòstel San Juan, kapítulo tres versos un i tres, San Juan ta siña nos, Wak, mira, mira kuantu amor Cuanto amor Dios a mustra nos. Ki amor grande di Dios pa cu nos. Dios su amor ta asina grande pa nos. E amor di Dios Tata. Dios cu a scoge nos y cu ta yama nos yu, cu nos ta su yunan. Y San Juan ta ta testigua y e ta segura nos, convenci, e ta bisa nos, y berdaderamente nos ta Dios su yu. P'esei, e mesun Dios ta esun ku ta bisa nos i ta manda nos sea santu, manera boso Tata ta santu. Hesus ta siña nos, e ta mustra nos. Bale la pena pa nos sea obedesido na dje, pa nos sigui lucha, bringa i permití Spiritu Santu di Dios hasi su obra. E ta Spiritu Santifikador. Spiritu Santu, Santifikador. Spiritu Santu, bin baha riba nos i yuda nos. Nos Tata ku ta na shelu, Tata di nos tur, Bo nomber sea santifiká, o Tata Selestial, Laga bo reino bini na nos. Un reino di pas, amor i hustisia, Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Na perde nos lucha, tristesa i alegria. Duna nos awe nos pan di kada dia, tambe na esnan ku ta den miseria. Pordona nos nos debe, pordona nos debilidat, i siña nos pordona nos debedornan. No laga nos kai den tentashon. Ku por hiba nos den perdishon. Ma libra nos di tur malu, den alma i kurason. Ma libra nos di tur malu, Den alma i kurason. Mi rumannan, nos a yega na final di nos programa Bon Dia ku Hesus. Nos celebrando e solemnidad di Tur Santo. Un celebracion cu ta pone nos corda cu nos tur ta yama na santidad. Goza un dia di cielo. di Dios su presencia huntu ku e multitud enorme di hende. Un multitud ku ningun hende por konta, nan tur bistí di blanko. Santidad. Selebrá tur santu ta motibu di speransa i un motivashon pa nos tur ku ta na kaminda pa shelu. Aya nos ta spera topa Dios manera e ta i segun e di dos lectura a bisa nos dor di San Juan. Ban sigui reza pidi Dios su forsa. Ban anima nos, amigo mio i amiga mia, ban lanta cabes, fija nos mirada i corazon cerca Cristo i den Cristo, ban pidi Spiritu Santo di conversion i santidad pa un dia nos por goza di Dios su presencia den eternidad. Pero for di awor aki cuminsa desea, desea san, sea santo. Bisa, Señor, santifica mi, Señor, mi ke ta santo, Señor, Spiritu Santo. Duna mi e deseo pa mi ser santo, pa mi lucha, bringa contra tur sorto di maldad, pa mi por cana sigur y pa mi un dia, for di awor aki, sea feliz, dichoso, manera Jesús mes ta bisa nos. Amén. Masha, masha pabien na tur esnan cu ta cumpli un aña mas di bida. Hopi forsa, Dios bendiciona boso y mi ta desea boso hopi animo y mi rumannan hopi forsa. Bendicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu y Espíritu Santo baha riba boso, keda semper cu boso. Amén. Maria, Mama di Dios, Santa Maria, pidi pa nos pecador, awor y na ora di nos morto. Amén. Te mañan cu Dios su poder. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.